tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní talúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà, wedvng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedvng í mvkún zàywà cèrì talúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tèyø tiq taq Svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq hí wv̄lshì vsvng dvbā nò we dèní tashìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 1 ciq kèní 8 ciq vdùng taq kèní íe. Hí wv̄lshì vsvng dvbā nò we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèníò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuí hí wv̄lshì vsvng kaq dvbā nò tvrà svng tá lúnshìe, yv́ng lúnshìe. Shǿm yǿ we taq mvrà nvng yoga záyv̀ng gálòng nvng dø̄lòng vsvng gǿ vrv̀m lvpat taqø kádvgvp gø tiqdø v̄le wa lòng svng dvta nòe. Wervt Yuda vsvng rìí nø mvrà rvt yoga zø̀nglì záyv̀ng vhǿ mò wegǿò mvrà svng chutna lún kvt wa welòng yoga zø̀nglì záyv̀ng svng dvbān lúne wa kv́m nø vtōshìe. Hí wv̄lshì vsvng gǿ nø Gvray svng í angò mvràrì svng chutna we vtōshì lún bǿà mèpvng ang hí wv̄lshì we yoga záyv̀ng lòng nø welvng í nìbàná mì nø tvrà dì lú ngì. Mvràí nø vsvng kaq dvrǿsháòe. Kùngàshaq vnǿn dvzv́re. Gvray dvkv́mkàrì svng vléshì dvzv́re. Mvrà svng wá dvzv́re. Vrá nø dølung vdùng taq wa vløp dvzv́re. Vrá nø mvrà vroqshìe wa we sakramentu lùng kèní Gvrayò tvlē shvrúngshú pè taqkèní nøngmaqò mvràrì svng èchutnaìe. Vkvt dø vtōshì lú nì we jejúrì svng nøngmaqí kadø wa vpǿ shvri ngì ma. Dvda mì nø gǿ vrv̀m lvpat taqkèní pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwang taq mvjòr nø shvsvng ke. Vkvt nø shvrabín koqkv́m pèò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrá 2026 nøng 6 shvla 21 ni shvrabín koqkv́m pè Leo 14í Angelus vjú røt we tø̀yø shv̀ngkà mvdø̀ng dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̀ng we nvng angdèí vhǿmshì lúng Mati 10 tut 26 ciq yv́ng kèní 33 ciq svng mvtú we shv̀ngkà dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̀ngshì lúng nø pàzí bìnyà mví ni lv́ngshì we dvrèrì mvdv̀m nøngmaqò nøp mvcø̀n vdùng kàngpè Yesu Kristu nvng vhǿmshì bǿì we døngman we mvkǿm mvdøp svng tiqdv́r vsvng kaq dvtit tvlēā lúng íe wa nø shvrabín koqkv́m pèí shø̀n we íe. Shø̀m wacè dvdvm we dvdvm mvrøt weò dvkv́mkà svng mvtú nø angdèí dvdvm vjv́ngshì lúng svng tiqdv́r vsvng rì kaq svng dvtit tvlēlv́m shø̀m wacè dvdvm vjv́ngshì lúng nø dvzømshúrì shvrúngshúrì dvpvt wa mví nø vsvng gǿ vrv̀m màtá we rvtø̀rì vdùng yv́ng kèní gvray shø̀nkà svng tá vpvtlv́m rvt shø̀m wacè dvdvmlv́m dvpvt rvtø̀ tiqlùng zilv́m dvng welùng í nø kv́mnøt svng døngngv̀ng dvzv́l dvng shá lúnshìe. Vhǿmshì we bv̀nchvtrì yv́ng kèní jùl lúnlv́m dènila rvcv́ng cèrì gø vzv̀ng kaq bø̀n we mvbø̀n pv̀n dø vhǿmshì mvbø̀nrì svng vhǿmòe. Wervt vtù vgv́m lùng svng shóngnøtí dǿmshì lùng svng vnvp we laqyà kèní nøtdvt nøtdvshà lùng svng vzvtshì lùng kèní vgv́m lúnlv́m dvkv́m we íe. Mònggv̀n dvshà mvhoq yvklv́m vhǿmrì angni mvcvt gø̀mlá Angelus vjú røt rvtø̀ dv́ngí shvrabín koqkv́m pèí nø mònggv̀n dvshà mvhoq vhǿmò angni 75 nøng mvcvt dø̀ngcvt ku móngdàn vrv̀m shurshú vgōrì taqkèní dvjà ang dvngdvng rvt rv̄lshì vhǿm bǿì rì svng vná we mví dø kuqgvllv́m nvng vsvng tiq gǿò dvgùng nvng vbúng vtuk dø vtoq lúnlv́m rvt lvpshì dvng shá lúnshìe. Nøtcv̀m weí vjú røtkà gvzà màlé dvgvp Brazil móngdàn Ceará móngwá taqø mvdò vtøp we bø̀n bǿì we bv̀nchvt rvt màvl bǿì we cv̀mrérì dvpvt vjú røt dvbvnglv́m bv̀nlì svng gø shvrabín koqkv́m pè taqkèní vkvt dø dvkv́m bǿì we íe. Shvngbe svng oqà kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nø dv́ngte. taq nø v̄le yv̀ngà. Kàngpè nø shv̀n nvng ngà mvyǿ. Ngà cv́n nø tv̀ng dvngà. Kàngpè nø shvngøt ni ngà mèkóngà. Shvngøt ang kàngpè a. Kàngpè nø shvngøt nvng ngà mvyǿ. Ngà cv́n nø tv̀ng dvngà. Kàngpè nø shvngøt ni ngà mèkóngà. Shvngøt ang kàngpè a. Lúngwē nà bøt pung taq ngà mèkóngà. Chipchv̀ng ang kàngpè a. Chipchv̀ng ang kàngpè a. Ngàò shv̀n nvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè. Nàò chvrkung vdòng rv̀m dø køkshø̀ng nø tø̄ rá we nø tvlv̀m bv̀n chvri èsv̀rv̀ng vjèjø rì oqà. Nvlv́m nø nvnvn nà nvng vzø̀mlv́m èshvlá. Dvrv̀n nø dòng dì vdòng gø nà sø̀ng nìgwìn mòngkàí tvrà dètòng ngà. Vtv́m dv́nshø̀ng kè shø̀ngøt dvngà ngà kàngpè. Nà jórnòng kùní ngà løp nà shvlíng shø̀ng nø jórlv́m vhø̀m gø. Nà svng wà kàngpè nà nø svng nø nà chutchv́ng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvlá. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú